oleme siin keset imelist Kõrvemaa loodust, et ka ise mootorsaanidega sõita. Ja minu kõrval on Cecilia, kes hüppab kohe mootorsaani rooli. Kuidas siis tunded on? Kui me siia seitsime, siis ma olin nagu hahtema ära lihtsalt. Ja nüüd, kui me siia jõudsime, natukene on hirmus, aga ma väga põnevil. Ja see on täitsa esimene kord sul? Täitsa esimene kord. Et tõmmake jääne nüüd rihmadest ajani, tuleb nii sinna kõrvale, et ära nii, et ta pähe hakka suruma. Sul läks hästi. Jah. Kelgu peale minenge alati mööda astelauda. Tahtub kõigepealt siia, siis panen jala üle. Et ära hakka seal kuskilt kukerdama. Ja veel ulema on, et kui me näiteks oleme seal pehmes lumes täna kuskil. Et sa vaad jalas ja pehmesse lumes, sa oled kohe võibolla põlvini sees. Kätega oled lengsus kinni. Kuld reegel on see, et sinna poole, kus sa pöörad, sinna poole tuleb kallutada. Et on täitsa mingid kohti, kus sa pead siin olema rippuma, aga võibolla siia ühe külje peale tulema, eriti kui on, kui me näiteks sõidame mööda mäe külge, aga me hakkame vaikselt minema, see on ärge kartke, et me kohe luid purustama teile hakka, et lähme rahulikult ja te ise saate tunnetada seda kelku, et kuidas ta teil toimib. No nii, sa oled nüüd siin roolis. Kuidas praegu tunne on? Mul veel ei ole tunne. Et ma arvan, see on nii kaua, kui ma sõitma hakkan. Siis küsi uuesti. Aga ma ei tea, noel siis kummi, nagu öeldakse. Thanks! Võtta hästi vabalt seda lengsuga, et ära ole nagu jäik. Natuke nagu hobusega ratsutamine. Yeah, et kui ta tahab minna, siis nagu lase lõbalt. Okei. Kui ei ole kunagi varem saaniga sõitnud, kas siis võib ka sinna rooli hüpata? Koolitus võimaldab tegelikult inimestel seda omandada. Et on vist kogu selle aja jooksul juhtunud paar korda, kus inimene on tõesti masina pärast muretsema hakanud ja sellisel juhul me oleme lahendanud selliselt, et see tütarlaps või need kaks tütarlast nendel juhtudel on istunud siia selle sooja istme peale ja saanud nautida seda sõitu juhendaja selle taga. Juhuhu. Sõidan siin saani taga. Nägu on täiesti külmunud, sõrmed on külmunud, need ei tööta, aga tuleb seda talvevõlu maad nautida, nii et ma loodan, et tagasisõit kulgeb paremini mul. Esimesed tunded, kuidas sul see sõit läinud on? Mina ei tea, mida mina kartsin, ma nii kaifin. Issan jumal, see on mu mingi uus lemmikasi vist. Reaalselt ma tahan juba tagasi tulla. Kas on midagi rasket ka selle roolimise või sõitmise juures? Üldse ei ole. Ma nagu arvasin, et ma olen nii pisikene, siis ma arvasin, et see on midagi raske oma jaoks, aga üldse ei ole. Kellele sa soovitaksid tulla siia? Ma soovitaksin, ma arvan, kõikidele, kes tahavad mingi uut proovida. Ja see on nii vabastav tegevus. See on nagu ühtegi mõtet ei ole peas, sa lihtsalt naudid loodust, sõidad, sulle nagu argi mured on täiesti unustatud, olnud viimaselt mingi 15 minutit. Nii et ma soovitan ja kõiki teile, kes tahavad midagi uut proovida ja lihtsalt loodus nautida ja sõpradega aega võtta.